West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam pen Trading License, NOC pen chenglok hithi kulat along hormu hortar chojor cholan alo kedo thaiji aphan kulat kachobi abangphu bangphi atum aphan pachini. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam pen kepachini ateng ke kulat kedo atum aphan Trading License, NOC haihui do. Bonta up to date kavesi ke-ong alamthe longpon. Kepaphi huba havar ajok Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam atum pen Jangmi achiklo angbong mate Bihu det lote Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam Diphu along an kapale dam pen trading license kave, NOC alo kave atum aphan an kaselamji lapen midu haihui anta chethon damlap nangpo puta ningjepon. Kardom Karbi Anglong Live arat kelang do-an aphan nangtum aphan kapachiniji lapen kethanji lapu non Taxation Department KAAC pen non kedamtang Bokajan along hur chotdut pensi ladak kopipima documents kan kenangsot aputhak abangke alangtumsi hangponlo lapen sodak pen kehang pen ajoksi hur chotdut anlo ladak pirthe adang atok anu sitame hur chotdut anlo sitame Hamren along non alangtum kelangpon chibidukponlo. Acha, kulat tin nelitum la inspection bomlo, mama kulat along trading license renewal kave dolang, apor ateng renewal nangpo, renew nelang non ta. Lasi nelitum la list klem bomlo si Diphu vang nangpo, BOP. Lasi update nangpo. License kave do kedo ajak, kave tame sonba pi nangpo, professional technology apply nangpo. Anparta me, aphrang ke Hamren Branch Secretariat along tame tax kipidam avarsai do. Non abangke kadokave trading license NOC pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam Diphu along ansi paledam nangkok ajok thedung akesung dokoklo puta chojor cholang arat atum pen chethan rinti. লৈ 10-11 হাজাৰ গৈছে নে? 11,000। 3 বছৰৰ কোনে লৈছিলে 4 টকা? বছৰ, 3 বছৰ, 4 3 বছৰ, 4 বছৰৰ ৰিনিউ। টকাটো কোনে লৈছিলে ইয়াৰ পৰা? সেইজনক দিছোঁ আমি। অ, কাগজৰ বিক্ৰম নহয়, ভাগত। আমাৰ লাইচেন্স, আমাৰ কাগজবিলাক আৰু এইবিলাক ৰিচিপ্ট আনি দিছে, ৰিচিপ্ট যাই আপুনি চুপ থাকচোন। Aphrang pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam Hamren along padokok aphi non Diphu an labangso midu kachitudam nangkok ke Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC pen kelang kepangkrevi ajoklo puta chethan rinti. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.